Arlawq, yawzeu baw lafkhoer yawqghaq yawqnavluf-anr uqduq tanq ma arlawq. Iqnan yawqgar yawqnavluf dzawr-eu Aqkaqyaq deuq nae maqaer, iqnan Miqyaer yadeuq-anr maqaer, aerlawq heugar yamawr jir-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer aqyawfmaf pyeuf-eu mae. Aqdui daefzir lafkhoer Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq baqdanae, aqdui tiqghaq tiqgar dzawr-eu khawf iqnan, aryamq heu yamq tsaqlar ngae, aryamq maqmyanr lafkhoer Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae, aqdui tiqkawv lof-aer yamawr jir-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Hae iqnan tiqkawv lof-aer aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf-eu jeq-aq, garkawv uqdzan-aq, khanq taqlanr laer gar tafler-awr nae laeqhmq taq-eu jeq pyeuf ma. Heu-aq Jarlif ardeuv Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 26-awr 27 lafkhoer bae aertaq-euq mae. Khoermirnae aqdui khanqlanr-eu jeq baqdanae aqdui lafkhoer ghawqmya jeq khawf pyeuflar nya-eu mae. Aerkhawf aqdui khanqlanr noeqshaq-eu jeq baqdanae aqdui nar-eu gawr-eu jeq khawf pyeuflar nya-eu mae. Khoerdeuq dawqtawvluf-anr aqdui tiqjeq-ir maqjanr nya, maqlofhmq nya. Aerkhawf dawqtawvluf-anr lofhmq nya-awr, dawqtawvluf-anr hawpir nyani gharduq iqnan Yawsanr Miqyaer aqdui nae jawrluf mae laer aqdui noeqtmq taq-eu ma. Khoermirnae aqdui khanqlanr-euq baqdanae shaqzanq jeq khawf pyeuflar nya-eu mae. Aerlawq nyiq kawv lafkhoer bae noeqshaq khanqlanr-eu jeq baqdanae Miqyaer-euq gar lafkhoer khawf ghaq baq-ir nya-eu mae. Khoermirnae aqdui noeqshaq khanqlanr-eu jeq heu-aq, aqdui-anr cawba nya-eu jeq pyeuf-eu maqngeur-a. Aqdui mrnya-eu jeq pyeuf-eu maqngeur-a. Noeqshaq khanqlanr-eu jeq baqdanae iqnan aqdui mrpyeuf nya paq-aer ghae gardeuq, aerlawq ghaq baq-ir-awr, Miqyaer-euq gar lafkhoer khawf ghaq baq-ir nya mae. Khoermirnae Miqyaer aqdui-anr ghaq tiqbyan tiqlof bifnaeq nyani gharduq khanq taqlanr laer Miqyaer aqdui-anr aernaeq taq-euq mae. Iqnan aqduimaf khoermirnae aqdui khanqlanr-eu jeq baqdanae aqdui yawqha yawqha tiqjeq maqcawba nya. Aerkhawf aqdui cawba nya-eu ghaq Miqyaer jawr mae. Aqdui-anr bosav nya-eu ghaq Yawsanr Miqyaer mae laer aqdui siqduq taq-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoermirnae iqnan aqduimaf Jarlif lafkhoer tiqkawv lof-aer par gui lar ma. Aqjeq mirnae nar Miqyaer aqduimaf aertaq-eu, aerlawq, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 26-awr 27 lafkhoer bae heulof-aer aertaq-euq mae. Khoertav paw yawluf-eu arjir deuq-anr hawsher. Arjir khoerdeuq caer maqka, caer maqyaef-a, caerjir-anr caer maqpi anr-a. Aerkhawf, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda arjir khoerdeuq-anr bidzaq bidawr-eu mae. Arjir khoerdeuq navmaqtser nawmaf poeqdzaeq-eu mae. Poeqdzaeq-eu maqngeur te lor. Khanqlanr-eu mirnae nawqha-euq zir tiqcav bimanr dzaeqlar nyani nya-eu gharduq aqsurghaq jawr ta laer Miqyaer-euq dawq lafkhoer bae heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoermirnae Miqyaer-euq dawq lafkhoer bae aqdui-anr bae byacaevni aertaq nga. Khoertav paw hawsher jeq. Arjir khoerdeuq caer maqka, caer maqyaef-a, caerjir-anr caer maqpi anr-a. Aerkhawf, Aqda Miqyaer arjir khoerdeuq-anr bidzaq bidawr-eu mae laer aqduimaf-anr heulof-aer aernaeq laftaq-euq mae. Khoermirnae Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr arjir khoerdeuq navmaqtser Miqyaer ghawqshaq gaq ma laer Miqyaer aqduimaf-anr heulof-aer aernaeq laf-eu mae. Khoermirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer aqdui khanqlanr-eu jeq noeqshaq-eu jeq jav ngae, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr of kofler ngae, aqduimaf laqkhaq caerlar-eu jeq javlar-eu mae. Noeqshaq khanqlanr-eu jeq-anr haw mawr ngae, keuvle ngae, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr narhaq kofler ngae, hawler ngae, aqduimaf laqkhaq caerlar nya-eu mae. Aqjeq mirnae nar Miqyaer aertaq-euq lof-aer, Miqyaer-aq arjir khoerdeuq-anr navmaqtser aqdui tsawrhaqzaq-anr gaqdzaeq mae laer aqduimaf siqduq taq-euq ma. Arjir khoerdeuq-aq, caer khawf maqka, caer maqyaef-a, caerjir-anr caer maqpi urtaf. Aerkhawf khoerdeuq-anr Miqyaer bidzaq daef-eu lof-aer, iqnan aqdui tsawrhaqzaq-euq daefzir lafkhoer marjaeq, khoernav maqtser aqdui poeqdzaeq-eu baqdanae, aqdui-aq Miqyaer-euq zaq pyeuf gar Miqyaer ghawqshaq gaqdzaeq-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr bosav mae. Aqdui khanqlanr-eu jeq noeqshaq-eu jeq-anr Miqyaer sheuqghae mae laer aqduimaf siqnya taq-euq ma. Khoermirnae Jarlif tiqdeuq lafkhoer khawf heulof-aer paraer taq-euq mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 24 lafkhoer khawf heulof-aer paraer taq-euq mae. Awq-aq deuq-anr aqdui aerlawq, dzawgeuf ngae awq-aq deuq garkawv-anr aqduimaf hawsher laer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawfmaf caer maqka, arlawq, aerkhawf aqyawfmaf, aqyawf nan aqyawf Miqyaer aqyawfmaf-anr dzaqnya dawrnya ni gharduq Miqyaer laeqhmq naeq-eu mae laer aqyawfmaf-anr Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Khoermirnae, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer ghawqshaq gaq mae laer, Miqyaer hawpir mae laer aqdui siqduq taq-euq lafkhoer bae, aqduimaf yawdaef daef kar-eu. Aqdui-euq daefzir lafkhoer khoerlof ghae keuvle ngae, noeqshaq khanqlanr-eu jeq keuvle ngae, arjir khoerdeuq-anr Miqyaer nae aerkeuv taq-euq lof-aer, aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer cawba nya-eu ghaq pyeuf-awr, Miqyaer bosav nya-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae, aqdui khanqlanr duq maqjav, aqdui noeqshaq khar maqya, aqdui Miqyaer-euq gar lafkhoer yawdaef daefluf ngae, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr dawqtawvluf-anr hawpir nya-eu ghaq pyeuf-eu mae laer heulof-aer taq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer Jarlif lafkhoer khawf heulof-aer paraer taq-euq mae lawq. Khoermirnae, Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 7 lafkhoer khawf, Jaceuv bafmaf deuq-anr hawsher jer. Jaceuv bafmaf navmaqtser Miqyaer maeqshi nawmaf arpoeq khavjaeq-eu mae laer khawf, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoermirnae, arjir Miqyaer nae baetaq-eu deuq-aq, Miqyaer nae dawq bif-awr nae dovlar-euq deuq taef pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr gaqdzaeq nga laer mawrlarni aqdui siqduq nya-eu tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui-anr aqyawf laf toeq-awr, aqyawf-euq saf baw-anr naeqlaf-awr nae yawdaef bidaef naeqlaf-eu baqdanae, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr gaqdzaeq-eu baqdanae, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bosav nya mae laer aqdui siqduq taq kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoermirnae, aqdui yawdaef daef-eu jeq-aq, khanqlanr-eu jeq javlar ngae, noeqshaq-eu jeq keuvle ngae, maqbi dov-eu jeq keuvle ngae, aqdui naeq-aer jawrluf-eu Miqyaer, Yawsanr Miqyaer, nawq-euq ngaq-euq daefzir lafkhoer cawba nya-eu ghaq pyeuf-awr, nawq-euq ngaq-euq daefzir lafkhoer bosav nya-eu ghaq pyeuf-eu mae laer khawf, aqdui siqduq taq kar-eu. Aqdui khanqlanr-eu jeq-aq, aqdui-euq uqduq tsavkanr teu tiqcav maqngeur nar, aqdui noeqshaq-eu jeq dawqtawvluf-anr buq nyani aqdui janrnya-eu jeq pyeuf-eu maqngeur. Aqdui-euq daefzir lafkhoer, aqdui-euq mawrdo lafkhoer Miqyaer-aq, aqdui-anr, aqdui-euq mawrdo lafkhoer javluf uqduq tsavkanr keuvni Miqyaer guiduq taqle laer Miqyaer-euq dawq heulof-aer aertaq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq dawq lafkhoer bae aqdui nuikhanr shir-awr nae yawdaef daef kar-eu. Aqdui-euq mawrdo heu-aq aqdui pyeuf-eu maqngeur. Aqdui daefluf-eu heu-aq Miqyaer-euq pyeuf-eu ma. Ngar yawdaef daef-eu jeq Miqyaer-euq gharduq daef-eu ma laer aqdui Miqyaer-anr anaeq taq-awr daefluf ngae, khanqlanr-eu jeq keuvle ngae, noeqshaq-eu jeq keuvle ngae, dawqtawvluf-anr Miqyaer hawpir nya-awr, dawqtawvluf-anr Miqyaer cawba nya ghaq pyeuf-eu mae laer aqduimaf jan kar-eu. Aqdui jan-eu lafkhoer taef-aer dawqtawvluf-anr pyeufler nya-eu mae. Aqdui jan-eu lafkhoer taef-aer dawqtawvluf-anr Miqyaer cawba nya ghaq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, aqdui noeq maqdov ni keuvle ngae, aqdui-euq daefzir lafkhoer arjir heudeuq-anr dzawgeuf-awr nae, aqdui-euq daefzir-anr Miqyaer-anr lawrnaeq taq-awr anaeq taq ngae, dawqtawvluf pyeufler nya mae laer aqdui noeqtmq kar-eu, aqyuif aqnyir deuq-or. Khoermirnae, Miqyaer-aq, yawqjeq yawqnavluf-anr bosav nya-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae, nawq-euq ngaq-euq daefzir lafkhoer ghawqmya jeq khanqlanr-eu jeq jav ngae ghaq ba-ir nya mae. Aqdui mrluf-eu sharluf-eu gar deuq-anr pyeufler nya paq-aer ghae-eu khawf maqpyeufler ni ghaq ba-ir nya jeq pyeuf mae. Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, iqnan aqdui Miqyaer-euq gar lafkhoer, Kalizaq armur lafkhoer-anr maqaer, gar mrluf ngae, tiqpov aqnav yawqha-euq siqsaq jir gharduq baqdanae khanqlanr noeqshaq-eu jeq jav ngae, aqdui Miqyaer-euq gar deuq-anr mrhuiq nya paq-aer ghae-eu, mrmuiq nya paq-aer ghae-eu deuq khawf, ghaq ba-ir-awr nae ghaq teq le-euq mae. Aqda Miqyaer-anr ghoe kar-eu. Aqda Miqyaer-aq, aqdui ghaq baqduq-anr ghaq dawvlanq nya-eu ghaq pyeuf-awr, aqdui ghaq ba-ir luf ngae, Miqyaer-euq dawq-anr aqdui narhaq-awr caw tae ngae, ghaq khavlar nya mae. Aqdui yawdaef daef-eu ghaq Miqyaer-euq ghaq-anr maqghoe ni yawdaef daef nar, tiqjeq-ir noeqtmq khar maqya, tiqjeq-ir maqmr pyeuf nya nya laer aqduimaf noeqtmq-awr nae Miqyaer-anr caw tae-awr nae yawdaef daef kar-eu. Aqdui ghaq baq-eu jeq, aqdui noeqtmq-eu jeq, aerlawq, dawqtawvluf khanqlanr-eu jeq-anr Miqyaer taef-aer hawpir nya-awr, Miqyaer taef-aer cawba nya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq gharduq yawdaef daef ma laer nar, aqdui khanqlanr-eu jeq keuvle ngae, aqdui noeqshaq-eu jeq yamawr ngae, aqdui maqmr nya paq-aer ghae-eu jeq keuvle ngae, khanqlanr-eu jeq-anr javluf ngae, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer ngaq-anr hawpir nya cawba nya ghaq pyeuf mae laer noeqtmq-awr nae yawdaef daef ngae tiqjawr, Miqyaer-aq dawqtawvluf-anr aqdui nae khanqlanr noeqshaq-eu jeq-anr bipyeuf ler nya ghaq Miqyaer mae. Yawsanr Miqyaer aqdui nae jawr nae maqbi cawba maqbi uvlanr nar, aqdui-euq daefzir lafkhoer maqpyeuf ler nya. Yawsanr Miqyaer aqdui-anr sheuqghae-eu baqdanae, aqdui khanqlanr noeqshaq jeq dawqtawvluf-anr khawf bibuq bidzeur-ir nya mae. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq gar lafkhoer aqdui yawdaef daefluf ngae, khanqlanr-eu jeq nae aqdui ghaq baq-eu jeq-anr, aerlawq noeqshaq-eu jeq-anr dawqtawvluf-anr ghaq yurdov nyani, ghaq yurgeuf nyani, ghaq dawvlanq nyani gharduq Miqyaer-euq dawq taef-aer aqdui lafkhoer jav-eu mae. Noeqshaq maqbi dov-eu jeq javluf ngae, Miqyaer-euq dawq nae taef-aer aqdui-anr noeqshaq-eu jeq-anr bi byaerdzae nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoermirnae iqnan aqdui khanqlanr-eu jeq laer aer ngae, aqdui-euq daefzir lafkhoer, yawfjir lafkhoer nae maqaer, armur lafkhoer nae maqaer, aerlawq ghawqmya dzerdzaq-anr nae yawqha gar mrluf-eu jeq-anr noeqshaq khanqlanr-eu jeq javlar-eu mae. Aerkhawf, noeqshaq khanqlanr-eu jeq-anr aqdui yawqhar yawqha tiqjeq-iq maqcawba nya-eu uqtaf, tiqjeq-iq maqmr pyeuf nya-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-euq maeqnan caw tae ngae, dawqtawvluf-anr noeqshaq khanqlanr-eu jeq-anr Miqyaer taef-aer bosav nya-awr, Yawsanr Miqyaer bi sheuqghae-euq baqdanae taef-aer aqdui gar mr pyeuf nya-eu jeq pyeuf-eu ma. Noeqshaq khanqlanr-eu jeq dawqtawvluf-anr Miqyaer anaeq-awr, Miqyaer bi hawpir kar-eu. Iqnan aqdui daefzir lafkhoer Miqyaer-anr cawqcaf-awr nae gar maqmr nar, tiqjeq-iq maqmr pyeuf nya nya laer, aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq-anr jeq Miqyaer dawqpae taq-awr nae yawdaef daef kar-eu laer, iqnan yawqgar yawqnavluf jawrluf-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, yawqgar yawqnavluf jawrluf-eu iqnan aqkaqma deuq-anr khawf ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqkaqyaq yawqghaq yawqnavluf khawf iqnan Miqyaer-euq dawq lafkhoer aqdui yagaq ngae, khanqlanr-eu noeqshaq-eu jeq-anr aqdui yawqha yawqha tiqjeq maqcawba nya nya. Miqyaer-euq dawq nae aqdui-anr bi cawba-awr bi sheuqghae ma laer, iqnan yawqghaq yawqnavluf Miqyaer-euq dawqpae taq-awr nae yawdaef daef ma laer, yagaq-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer-euq dawq baqdanae ghaq tiqbyan tiqlof-anr nae Miqyaer-euq gar lafkhoer huiqlar manrlar nyani, aqdui tiqkawv lof-aer noeqshaq khanqlanr-eu jeq-anr byaerdzae-awr Miqyaer-euq dawq lafkhoer caw tae-awr yawdaef daef ma laer, yawqghaq yawqnavluf iqnan dawqshaq shaq-eu jeq pyeuf ma lawq. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae yawqghaq yawqnavluf nuisar of-eu jeq keuvle luf laer yawqghaq yawqnav-anr uiq taq ma lawq.